E premio cash a wordo subi cu 10.5%. Asina, e pot di premio a yega na 42.3 miyon dollar. E ganadornan tanto femenino como masculino lo ricibi un check di 3.3 miyon dollar. Y e participantenan di prome round lo ricibi 39.500 dollar. Wow! Y Liga Mayor di Softball a yega na su final di su campeonato regular y torneo 60 plus di futbol a start. Dirigentenan di Liga Mayor di Softball ta mira tras riba un bon campeonato y pa djadomingo awor semifinal ta start. Lastima nos no a ricibi cual ta e teamnan cu lo bay e semifinal. Mi tin di bisa esei e empire ta hopi importante di e parti di organisatorio. Si nan yega trempan, wega ta sigui kuminsá trempan i kaba trempan. Mane awe ta e ultimo wega, pero awe eigenlijk tin Tabatin tin tres wega di kompetisi, anto un di amistad di 60, e prome wega. Dus lo kuminsá dies or, despues otro weganan a sigui. Otro weekend, otro djadumingo e ora ta kuminsá ku e weganan di semifinal. E semifinal ta kuminsá otro siman, tin dos wega. Dus e kuater teamnan ku topa otro den A i B, di prome i di dos lugá, nan ta topa otro otro siman. Anto despues di siguiente siman aki riba mes, no, riba Flatstone mes. Siguiente siman riba Flatstone e final ta bai ta. E ganadó, e dos ganadónan di otro siman ta bai final siguiente siman. I tres kuater lugá tambe. Sí. Djadomingo pa sera ku broche di oro un bia mas. Sí, sí, un bes mas nos ta kontentu ku e aña aki el a bai hopi mas mihó ku tur e añanan, ménos problema i tur tim ta kontentu. Tur tim ta kontentu, esei ta importante, esei ta e intenshon, pa bo hunga, klasifiká di un bon forma sin niun problema. I esei a bai bon bon e aña aki? El a bai hopi hopi bon, no sinti nada di bisa, el a bai, el a kana nechi, e tim, e weganan a kaba na ora, kuminsá na ora, kaba na ora. Mirando cu tin varios futbolista riba 60 cu tin gana di sigui hunga futbol, a organisa torneo di 60 plus caminda tin shete ekipo ta participa. Pasobra ta in between nos ta haciele, pasobra no tin mucho espacio. Eigenlijk no ta fe de fe ta ta haciele. Ami cu Franklin a dicidi pa tira esaki den dje tambe, pasobra eigenlijk fe de fe ta mag organisa tres torneo. Nos tin 35, 40, 50. Pero e intencion tabata pa bin kek 58, anto esaki tabata net e bon momento pa hinca den schedule. Dus nos a reuni cu e teamnan djaluna, djaweps mi a reuni cu algun referee pa splica nan e reglanan di no body contact, pasobra esey tambe ta un di e metanan pa introduci e no body contact den e grandinan. Anto nos ta bay wak con e ta bay, si ta bay bon otro aña den 50 nos ta hink'e tambe. Ok, dus nos ta wak kon e ta bai. El a bai riba bon pia, un bon wega amistoso pero bon. El a bai bon, e wega e gainan a hunga hopi dushi. Dus ban spera ku e sigui desaroyá asina. Bon sa ta e zestig plushernan tambe ku ta dibertí un tiki ku nan futbòl. Ronnie, trainingnan ta sigui? Trainingnan di? Di no? Di no? Sí, no, claro No, no, nos no, ta e ke sigui. men, e ke men ku awor e preshon a kita fe dje, lege e pone preshon riba bo bek. Ku un les ke la bai? Un les ke la bai. No, Kadoshi, bo tin ku kaba e beginners course pa bisa bo di tai chi. No, nos ta train si, di mes un tiki schedule adapta, pero no worry, tin kos bon na kaminda. Ok, nos ta tende. Nos ta duna bo tur e chance prome, Kadoshi. Danki, danki. Danki pa Cada e ocho mester pase. sigui si, no? Sí, Bon. pero m'a gos'é. Mi no verwacht, m'a kere ta gaña mi, pero ta tin prueba. Ora ta si net Correcto. 10 secondo de camera ta riba dje. Esei tambe por, nos Esei no puntra sa, manera nos e cual puntra, top. nos e puntra cameraman riba esei.